Okurugiirira aha batuura n'abashuubuzi, akatare aka aka Kabale omuri Kanyaryeru kakaba kakora buri Rwokubanza omu kushagika entaasya yaabo. Ngu kwonka bwanyima y'obutaikirizana omu bashuubuzi, akatare aka kakakinga kandi abatuura nibagira ngu kwiha keemerera okukora, ebintu tibibanguhiire. Nk'aba gavumenti ninga shi nitushaba gavumenti egi yaitu ei tuhagira, itwe nka Kanyaryeru tuteera handuredi paasenti, titukaburaga kuhagira gavumenti egi erimu eya NRM tutaaha nitugihagira gye. Mbwenu haaba hariho okwimutsya obutare, haaba hariho sapurimenti ei barikubaasa kutwongyerera aha katare aha, nikituyamba nka Kanyaryeru, akatare kaitu nikabuuminga, nitweyongyera kutunga obuheereza. Kibaire nikitugumira munonga kufuna ebintu by'okukozesa buri izooba nk'ebyokurya, ku obaire nooyenda ebyokurya obaire nootambura omu butare obundi bwa hare munonga oruga aha mpaka Mbarara oza kuronda ebitakurya oza kuronda n'obundi ebintu ebi mutaine. N'emyenda yenyini tubaire nituruga aha tugigura omu butare obwa hare. Tubaire twine za looni, tubaire tutaine entaasya. Oyigura eduuka mbwenu ebiguma biri aho biri domanti kwonka hati nibiba biri bize. Ku orikureeta ekintu kyawe oreeba mbwenu haine empinduka eriho. Twakire abeebembezi aha nshonga ezi kandi nibagira ngu emyezi y'enyima hakabaho okucumbagira kandi ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe Ogaitsirweho n'endwara z'amatungo, akatare aka kakakinga. Omu nshonga ezimwe ahabw'eki akatare aka kabaire kakingirwe, hakaba hariho endwara y'ejwa ahabw'okushanga ngu abantu bakaba bareeta amatungo gaabo gaine endwara nk'ezo nk'ejwa so kaija kakingwa. Haza ku kakingirwe kamara obwire buraingwa munonga kwonka obwire obu akatare akaizire kaigurwa. Akatare ako nitukashuubiramu okwongyera aha ntaasya y'egomborora ahabw'okuba twaba nitushoroozamu nituba nitutunga entaasya ahabw'egomborora yaitu. Kandi abantu baitu ba Kanyaryeru nainga n'abetoroire Kanyaryeru n'abakuruga ahandi hoona nibaija kuba nibatungamu entaasya y'amaka gaabo. Abashuubuzi nibashaba abeebembezi babahwere akatare aka kagarukyemu okukora kibahwere okutunguura entaasya yaabo. Nyowe akatare aka ekikandambire omu mazima tube nituburwa ebitakuri. Hati nangwa eshaaha egi ninza kwegurira ebitakuri byangye aha, nyegurireho entonga, nyegurire omuhogo n'abandi n'abandi turya tuba gye. Kwiha kare koona akatare kakuba nikakora looni nandiire looni ngishashura niiza aho omu katare orw'okubanza nkoramu sente nshashura looni ei nkuba ndiire. Akatare aka nikahwera ebicweka bya Kanyaryeru, Sanga, Biharwe n'ahandi. Gashakwa Isaac Ainebyona.